Hello guys, mag-wiring ako ng ito. Yung kinabit ko na ilaw guys. Yung paano pag-wiring guys. Tingnan nyo guys, paano mag-wire. Yan. Kasi dalawang kulay yan guys. Puti at saka dilaw. Yan guys. Pwede low, high. Yung pula, doon yan sa guys. Sa may ground. Doon ko ilagay sa susian guys, para pagpatay sa susi matay yung ilaw. Kasi yung iba patay ng susi tapos buhay pang ilaw kapag i-on mo yung switch. Yan guys, positive yan guys. Yung dalawa na yan positive yan. Yan, may ilaw yan guys, may kuryente. Sa kabila walang ilaw yan guys. Pero kung lagyan mo ng switch mo yung susian, magkaroon ng ilaw yan dyan. Yan. Yan, saksak mo yan guys. Yan. Tapos yung dilaw at saka dilaw, pagdikit mo yan. Yan, dilaw at saka dilaw, pagdikit mo. Yan. Pagdikit mo yan. Tapos yung yan, pula at saka pula, dikit mo rin yan. Yung red. Tapos yung itim, dikit mo rin yung itim. Yung itim guys, walang gamit yan guys. Kasi ground yan. Pero may ground na yung yung dilaw. Hindi na yan. Hindi na ikabit. Tapos yung high-low lang yan guys. Pwede mo ilagay yung kahit saan yan. Dilaw. Yung green, pwede sa dilaw. Yung itim, pwede din sa dilaw. Kahit saan lang guys, kasi low, high yan. Yan. Low at saka high. Pwede mo baliktarin yan. Iilaw din yan. Yan, low at saka high yan. Yan. Tapos yung itim naman, wala yan. Tipan mo lang yan guys. Yung itim, tipan mo lang yan. Yan ang switch guys. Low, high. Dalawang yan. Tapos off. Pag susi mo yan, ilaw na yan. Yan, ilaw yan. Pag susi mo, yan. Low yan. High yung blue. Pwede mo ipapalit yan. High ba yung white at saka dilaw. Pwede mo ipapalit yan. Ilipat mo lang yung wire doon sa red. Tsaka yan guys yes, ganyan pag-iwan guys ito. Yan pula na yan, doon yan sa banda susian. Tapos yan, high low yan guys. Pwede mo baliktar yan guys. Yan. Yan, wala yan. Idikit mo lang yan dyan. Okay na guys. Ito na guys, hindi ko na pinakita yung pagtakip ng sa pre-link. Okay, sa susian guys yan ilaw na guys yan, patayin mo yung yan, ilaw yan, patayin mo susi mamatay paminsan guys hindi mo ikabit dun sa susian laruan sa mga bata, ilaw yun guys kahit